Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Вакчияк валтӥсез сярысь. Кункенеш но Нижний Новгород улос дума валче ужан сярысь тупанкыл гожтӥзы. Ужкагаз кутэмен кат кылдытон удысын ужпумъёсты капчиенгес сэрттыны-пертчыны луоз. Туннэ Воткакарын Пётр Ильич Чайковскийлы сӥзем синпелетэз сӥё-дано усьтӥзы. Памятник интыяськиз тодмо композиторлэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя колледж азе. Лудорвай выль юртэн узырмиз. Табере татын бадӟым кеносэн ушъяськыны быгато. Кунооссылы выль экспонатсэс возьматыны дасясько «Ночь музеев» акци нуналэ. Удмуртиын Приволжск федерал округе пырись улосъёс пӧлын ужтэк кылемъёс кылем ар пумын тужгес ӧжыт вал. Та сярысь туннэ Москваын ивортӥз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Отын ужъя рынокын югдурез эскеронъя кенешон ортчиз. Сое нуиз Россия кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсез Ольга Голодец. Туэ нырысетӥ кварталын шаерамы 7 сюрслэсь уно адями уже интыямын вал. Вазиськемъёс пӧлысь со 80 процентэз. Выль ӧнеръёслы дышетскыны ыстэмъёс пӧлысь но сомындаез ик калык выль уж шедьтӥз. Александр Соловьёвлэн верамезъя, калыкез уже интыянэн герӟаськем программаосты быдэсъяны 640 миллион манет висъямын луоз. Кылем арын шаерамы пӧртэм удысъёсын 780 сюрс адями тыршиз. Тужгес трос промышленность удысын, 21 процентэз, собере вузкаронын, озьы ик гурт возёсын. Удмуртиысь Кун Кенеш Нижний Новгород улосысь кат кылдытъясьёсын тупанкыл гожтӥз. Со понна Ижкаре Нижний Новгород улосысь делегаци вуылӥз. Вераны кулэ, Кун Кенеш Россиысь 15 субъектъёсын но Приволжск федерал округен тупанкылъёс гожтӥз ни вал. Таиз 17-тӥез. Маин пайдалыко луэ огкылысь ужан сярысь тупанкылэз гожтон, Юргис Алексеев азьланьтоз. Нижний Новгород улосысь делегацилэн Удмуртиын ужез кутскиз экскурсиен. Куноосты Кун Кенешлэн геральдикая залэныз элькунысьтымы ёросъёслэн но каръёслэн куншетъёсынызы, кунпусъёсынызы, шаерысь парламентаризмлэн историеныз тодматӥзы. Со бӧрсьы делегацилэн ёзчиосыз Быдӟым Атыкай оже пыриськем депутатъёслы памятник доры сяська понӥзы. Соос борды итӥськизы Кун Кенешысь ялан ужась ӧриослэн кивалтӥсьёссы но. Собере ини уж азьланьтӥськиз залын. Кык парламентъёслэн тӧрооссы валче ужан сярысь тупанкылэ кинюртэмъёссэс пуктӥзы. Нижний Новгород улослэн думаез Приволжск федерал округысь берпуметӥез кат кылдытъясь собрание кудӥныз Кун Кенеш тупанкыл гожтӥз. Кулэ, наверно, живую общаться кариськыны, и асьме комиссиос тодыны кулэ, кин отын ужа, Нижний Новгородын, кыӵе соослэн катъёссы вань, кудзэ можно асьме элькунэ кутыны. Если маке кулэ луиз ке, то и аппарат может ӝингыртыны телефонъя или письмо гожтыны, и нокин нокинлы но отказать уз кар. Главное решение кутэмын, что сотрудничать кариськом и мыт-мытмылы юрттӥськом катъёс бордысен. Вераны кулэ, кык улосъёслэн парламентъёссы та дырозь но ог-огзылы юрттӥськыса ужазы. Ужкагаз кутэмен кылдылӥсь ужпумъёсты капчиенгес сэрттыны-пертчыны луоз, нош ужаны вань ма бордын. Мы работаем в очень похожих условиях, да, то есть, смотрите, Нижегородская область, она тоже многонациональная, у нас есть, наверное, те же самые вопросы, которые необходимо решать в области межнациональных отношений. Мы занимаемся сельским хозяйством, у нас это тоже тема такая же важная, потому что обеспечение продовольственной безопасности — это, наверное, сегодня одна из главных задач. И, конечно, в области сельского хозяйства мы сегодня можем многое почерпнуть из опыта Удмуртской Республики. Нижний Новгород улос вылысь делегация озьы ик вуылӥз Калашниковлэн музеяз, Воткинскысь Пётр Чайковскийлэн музей-юртаз, шаерысьтымы промышленной предприятиосы. Соосын огкылысь ужан ласянь трос ӧръёс, малпанъёс кылдӥзы. Юргис Алексеев, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ляб адӟисьёслэн огазеяськонзылэн предприятиосызлы кун ласянь юрттэт сётонлэн радлыкез тупатскоз. Соослы коньдон табере дырын-дырын гинэ уз сётӥськы, арлы быдэ висъялозы. Ӝынызэ сётоз элькун бюджет, мукет ӝынызэ — ляб адӟисьёслэн Россиысь огазеяськонзы. Валче ужан сярысь тупанкыллэсь проектсэ эскериз элькун кивалтэт. Шаерысь правительство ляб адӟисьёслэн заводъёссылы бадӟым саклык висъя. 2001-тӥ арысен та предприятиосын инвалидъёслы уж интыос усьтонъя программа ужа. Ляб адӟисьёслэн огазеяськонзылэн Россия кивалтэтэз шаермылы ньыль ар ӵоже 130 миллион манет висъяз ни. Нош элькунысь промышленностья министерство инвестициослы ватсаса сомында ик уксё сётэ на. Соглашение гожтэмын луиз ке, сӧсыръёслы выль ужан интыос усьтыны но вужъёссэ утьыны тросгес луонлык кылдоз. Пиналъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс радъяны элькун бюджетысь 9 миллион манет пала уксё висъялозы. Субсидиос ёросъёслы сётэмын профильной лагерь сменаосъя конкурслэн йылпумъянъёсызъя. Кылсярысь, 2,5 миллионэз мыноз вакчи сменаослы, ог 2 миллион манет сётозы ужан но шутэтскон лагерьёслы. Нош кар сьӧрысь лагерьёсты тупатыны 5 миллион манет пала висъяны чакламын. Туэ гужем Удмуртиын кар сьӧрысь 19, школа бордын ужась 600 сюрс пала лагерьёс, озьы ик санаториос, профилакториос пиналъёсты пумитаны дасясько. Мимала сямен ик ужалозы профильной сменаос но. Лагерьёс усьтӥськозы культурая ужъюртъёс но спортъя огъетъёс бордын. Пиналъёслэсь но егитъёслэсь гужем шутэтскон дырзэс радъян, тазалыксэс юнматон но уже интыян понна пӧртэм бюджетъёсысь но фондъёсысь 200 миллион манет пала коньдон висъямын. Со тырмыт луоз вань лагерьёсты гужемлы дасяны но 145 сюрс быдэ вуымтэослэсь шутэтсконзэс радъяны. Ижкарын шуныт но ву сётон гумыосты эскеронъёс кутскизы. Толлы дасяськонэн герӟаськем ужъёсын сэрен кӧня ке урамъёсысь юртъёсын улӥсьёс та нуналъёсы пӧсь вутэк кылёзы. Удмуртиысь коммунальной сӧзнэтъёс огазеяськон карын улӥсьёслы та вакытэ сак луыны курыса вазиське. Эскеронъёс дыръя ву лэзён гумыос пасяськыны, сыӵе интыосын музъем куашканы быгатоз. Шуг-секытъёсты палэнтон понна теплотрассаос доры матэ кариськылоно ӧвӧл. Пар потон, ву пазьгиськон учыръёсты синйылтӥды ке, коммунальной службаосы ивортоно. Туннэ Воткакарын Пётр Чайковскийлы сӥзем синпелетэз сӥё-дано усьтӥзы. Памятник интыяськиз тодмо композиторлэсь нимзэ нуллӥсь крезьгуръя колледж азе. 25 ар ӵоже Чайковскийлэн бюстэз ышемен лыдъяськиз. Шедьтӥзы сое мийым сӥзьыл гинэ. Синпелет тупатэмез кулэ каре вал. Соку музейын ужасьёс интернет сайтсы пыр вазиськизы юрттэт курыса. Синпелетэз выльдыны но тупатыны мылкыд каремзэ шараяз «Комос Групп» огазеяськон. Ог куинь толэзь ӵоже ужъёс мынӥзы скульпторлэн Александр Кривошеинлэн мастерскояз. Туннэ быдэс дуннелы тодмо композиторлэсь бюстсэ усьтӥзы Чайковскийлэсь нимзэ нуллӥсь колледжлэн сквераз. Тани республикаын одӥг педагогический колледж, кудӥз дышетэ, дася кадръёсты школаосы, нылпи садъёсы музыкальный руководитель луыса. Соин ик милемлы эшшо но со ним дуно, туж умой, что ми доры пуктӥзы. Сыӵе азбармы чебер луэ колледж котырын, и калык больше вуоз, и милям статусмы но ӝутскоз, мон малпасько. Синпелетлэн интыез зэм но умой быръемын. Вуоно крезьгурасьёслэн дышетсконни вӧзазы памятник тымет вамен учке вордскем палъёсаз, та вакыт музей-юрт пала. Бюстэз усьтон Пётр Чайковскийлэн вордскем дырысеныз 175 ар тырмонэз пусъён улсын эшшо одӥг бадӟым ужрадлы пӧрмиз. Мы участвуем во многих проектах, на самом деле. Нам важны разные аспекты общественно-политической жизни в Удмуртской Республике. И мы вот восстановили только что 11 памятников погибшим в Великую Отечественную войну. Вот, потому что это всё историческая память. И история нашей музыки, и история нашего народа. Но таин гинэ «Комос Групплэн» ӟеч ужъёсыз уг йылпумъясько. Матысь дыре ини крезьгуръя колледж вӧзын кадет школалэн кӧлан юртэз усьтӥськоз. Со озьы ик агрохолдинглэн эшшо одӥг мерлыко ӵектосэз. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сьӧлта ёросысь Югдон школаын та нуналъёсы улосвыл куспо форумлы дасясько. Удмурт арняе отын нылпиослэн выжыосты но шаертодонъя эскерон ужъёсынызы ужрад ортчоз. Югдон школаысь пиналъёс форумлы рос-прос дасясько. Туннэ трос эскерон ужъёс лэсьтэмын ни. Ваньмыз со школалэн музеяз утиське, пумен узырме. Форуме лыктыны мылкыд каризы ни Удмуртиысь пӧртэм ёросъёсысь, озьы ик Башкортостанысь но Татарстанысь пиналъёс. Куноос азьын асьсэды умой возьматон понна Югдон школаын дышетскисьёслы эшшо но устогес дасяськоно луэ. Выжыосты эскеронъёс, отын ик луозы, кыӵе удмурт калык пӧлысь тодмо адямиос потэмын пӧртэм ёросъёсын, кытын соос тыршо туннэ нуналэ, кызьы улонзы соослэн ортчиз-а, ортче-а, шуом. Отын ик луоз, та форумын ик сэрттон-пертчон ужъёс исследовательскойёс, бырем гуртъёс сярысь но. Лудорвай выль юртэн узырмиз. Табере татын бадӟым кеносэн ушъяськыны быгато. Куноосылы выль экспонатсэс возьматыны дасясько «Ночь музеев» калык куспо акци нуналэ. Нош милям ӵош ужась эшъёсмы сое дунъязы ни. Пыр-почгес со сярысь Елена Слесарева. Кеносэз Завьял ёросысь вуттӥзы. 40-тӥ аръёсы ӝутэм колхоз кенослэсь номырзэ но ӧз воштэ. Шыр каръёсы нуись сюресъёсты гинэ но кельтӥзы. Туннэ онпасез вал, тӥни та пунктын гинэ. Ми тыртӥськом татчы бичаны, люканы сыӵе вашкала пуктэм юртъеръёсты туала, али пуктэм юртъёс милемлы туж ик тунсыкоесь ӧвӧл. Милям, ми кулэ возьматыны 19-тӥ даурлэсь пумзэ, 20-тӥ даурлэсь кутсконзэ, тӥни сыӵе со вакытэ кыӵе коркаос, кыӵе юртъёс, кыӵе пуктэмъёс вал шуыса. Кенос Лудорвайысь ӧнерчиослэн данъяськымон экспонатсы 1912-тӥ арын ӝутэм вуко борды интыяськиз. Шаерамы соос ӧвӧл ни. Трос ӧвӧл ни кеносъёс но, шуо ӧнерчиос. Будӥсь пиналъёс та кыллэсь пуштроссэ гинэ но уг тодо ни. Ӵапак татын соослы ваньзэ лад-лад валэктозы. Пӧртэм пумо ю-тысез ог-огезлэсь висъяны дышетозы. Карысь вуэм адямилы ӟег но чабей нянь-кодлылэн тусыныз гинэ пӧртэм луэ угось. Чабеез но луоз, сезез но луоз, йыдэз но луоз. Ас киынызы соос быгатозы бергатыны та киез. Шуом, чабей понком. Кинлэн мар пӧрмоз, кинлэн кеньыр потоз, кинлэн пызь кадь луоз. Мае соос изызы, ми бичалом и пыжомы нянь. Нянь пӧлы куасьтэм сарда изомы на, кулыз бичалом. Нош нянь пӧлы поныны чаклам ватсэтъёс мукет бадӟым ужен герӟаськемын. Музей уй-нуналэ выль экспозициосъёссэ усьтоз. Со улсын ик Быдӟым ож нуналъёсты син азе пуктыны, война вакытысь нянез веръяны луонлык кылдоз. Мар шедьтӥзы, соозь ик пыжизы. Кин ке опилка изыса сииз, кин ке турынэз изыса сииз. Тани пӧртэм информантъёс верало туж пӧртэм рецептъёс. Маре бичаны быгатӥськом музеямы, соозь ик нянь но пыжиськом. Музей уе Лудорвай ӵукнаысен ужалоз, пӧртэм площадкаос усьтэмын луозы. Одӥгъёсыз куиськозы, мукетъёсыз вашкала сямъя кизёзы, ужалозы ремесленникъёслэн карзы но. Нош ӝытазе тылскем дорын кырӟанъёс быдэстозы. Ӵапак нуназе изэм ю-тысьлэсь нянь веръялозы. Табере ваньмыз дась. Кылиз на азьтэмъяськонэз вормыса, 16-тӥ куартолэзе Лудорвае лыктыны. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ иворъёсмы ваньмыз. Ӟеч луэ.